No yog hlob Ntxoov Kos Muas tsev neeg tag nrho na. Peb cov tub cov nyab, sawv daws tuaj tuaj mus no yog ib lub uas tseem ceeb rau peb cov tij, cov pog cov yawg, yuav paj tuam los mus rau peb yawg Kam Neeb, yawg Txwj Yias, yawg Txwj Khwb, no los peb tuaj peb tsawg tsawg na, peb tsawg tsawg peb tuaj txij tuaj, muaj 20 me nyuam xwb. Ib txhia nyob California, cov ntxhais ib txhia, peb tuaj no, peb tuaj cov Hmoob tsis yog tsawg. Zoo siab tag no rau nej cov me tub me nyuam, hnub no thiaj pom tias Hmoob Xaiv Tsab, yog nej grandpa, pog Xaiv Tsab yog nej grandma, yog lawv dua toj tas lawm lawv thiaj li tsis hnov tsis paub dab tsi. Yog lawv nyob lawv zoo siab heev. Peb yawg mas peb yawg ntshaw me tub kawg nkaus. Ob zam yog tus hlob tshaj plaws, peb yawg mas hlub tshaj plaws. Tab sis tsis muaj txoj hmoo peb yawg rau toj lawm. Peb yawg mas ib tug neeg tseem ceeb os, ib tug neeg tseem ceeb, ib tug neeg muaj nyiaj. Peb yawg mus xyuas nom rau xeev mas ib zaug mas muab ib tim nyiaj no rau ub rau no. Peb yawg muaj nyiaj os. Yog los rau peb nim no los peb tus muaj nyiaj. Tab sis peb yawg yog nyob coob, coob li no thiab tuaj tau uas muaj tub muaj ki. Cov peb pom tias peb cov tub cov kiv no, peb cov tub cov kiv no pom tias zoo nkauj zoo nraug tshaj peb. Peb zoo siab na, nej cov me tub me nyuam nej coj qhov zoo os. Peb cov, peb yawg Nkaj Neeb cov me nyuam los mus peb yawg Txwj Kub cov me nyuam, cov mus nrauj txiv thiab cov mus deev hluas nraug tsis pom ib tug muaj na, thiab tus mus tub sab tsis pom ib tug muaj na. Peb yim neeg no mas yeej tsis ua tub sab os. Thaum peb kawm ntawv mas peb muaj 50 niag kis nyob rau saum lub rooj mas cov nyob tau tsawg xyoo yeej tsis muaj neeg kov li. Peb yim neeg no mas ib yim neeg uas tsis ua tub sab ne, mas sawv daws txawm zoo. Kuv hais lo lus no rau nej, nej kawm thiab. Nej mus txog yim neeg twg ho pom pom nyiaj nyob saum tej ces yim neeg no yim zoo na. Ho nej mus txog yim neeg twg ho yog koj tawm plaws koj xauv kiag koj lub qhov rooj, kuv tawm plaws kuv xauv kiag kuv qhov rooj, ho muaj ib ob tug hauv nws tsis ncaj ne. Mas sawv daws xyaum coj zoo, sawv daws xyaum coj zoo ua qhov zoo. Peb tuaj mas peb tsawg tsawg na, tab sis nim no peb tuaj yog nyob ua ib zaug no peb yeej tau los muaj thiab peb nyob coob thiab. Nej cov me nyuam sawv daws txhua leej txhua tus nej coj kom qhov zoo. Kuv hais lo lus no rau nej, tom ntej no peb cov tub cov kiv na, tus twg los coj tau ces tus ntawd coj na, tij los coj tau los tso tus tij coj, kwv los coj tau los tso rau kwv coj. Peb ua neeg no, nej saib ib lub roob no yeej muaj ib tug ntoo loj tshaj. Lub teb chaws Amelikas no twb muaj ib tug president los ua coj. Ib lub zos, ib lub state no twb muaj ib tug ua tus coj. Zoo li no mas sawv daws sib hwm na, tus twg coj tau sawv daws mloog tus ntawd. txhob tias koj mus ua koj, kuv mus ua kuv, txhob ua no. Kuv tseem nyob muaj paj muaj pawg thiaj li txiaj na. Peb ua neeg nyob, yog nej muaj ib tug coj lawm peb tseem saib nkaus nej na. Ho yog peb tsis muaj ib tug coj, peb tseem saib tsis taus peb na. Lawv cov ntxhais cov me nyuam los sawv daws coj zoo, cov tub cov me nyuam los coj zoo, tseg txoj kev uas mus ua tub sab, tseg txoj kev mus haus yeeb haus tshuaj, tseg txoj kev mus deev luag poj luag sev. Qhov deev luag poj luag sev no ib qho tseem ceeb tshaj plaws. Thiab cov uas hais no rau nej cov nyab, nej cov ntxhais, qhov tseem ceeb tshaj plaws hauv lub neej, nej lub neej, txhob tias yus pom tus zoo mas yuav mus tham, yuav mus nrog luag ua nkauj ua nraug, qhov no nws tsis ua kiag. Ho cov tub pom tus twg poj niam zoo los txhob tias tham, qhov no nws tsis zoo. Koj tsis pom tab sis koj lub ntuj nyob saum lub ntuj pom na, kuv tsoo tshwm rau yus na. Cov no After work. Yeah. Mus deev luag txiv, tej tug yeej ntshai koj. Ua cov tub, tus twg zaum ntawd mus cuaj poj niam, kuv txiv tas no kuv yeej ntshai, ntshai tias nws tuaj txog hauv lub zos, nws yeej ntshai tias ua lawv seb pem. I thought whose baby you got? Mas yeej xav kom tias ua cas nws tug txiv kom mob kom tas ces nws sib pem no. Yeah, we were rushing. The girls kept pulling us, and I was like, High five. Over there. 5 minutes. 4 minutes. They keep keeping track of you. I know, yeah. They're like, Peb los los 80 xyoo na, 80 xyoo. Ua tib tug los, ua peb lub zos na, koj txiv loj zam yog nej khub, kuv yog nej muam na. Nyob peb nyob no yog thaum ub teb chaws yeej saib peb tsis txiaj, teb chaws yeej saib peb tsis txiaj. Kuv tus neeg ua xyum ua qhov zoo, nej ua qhov phem teb chaws ntshai nej, nej ua qhov zoo teb chaws thiaj ntshaw nej. Tab sis kuv zoo siab kawg nkaus peb cov me tub me nyuam no, nej los yug cov me tub me nyuam kuv saib mas, nej cov nyab no nej los nraud los na, nej yog noob zoo na, nej los yug nej cov me tub me nyuam zoo nkauj zoo nraug, kuv tuaj pom nej yog kuv zoo siab li. Twb txawv li peb cov no lawm tau, nws zoo siab no. Nej sawv daws ua dab tsi, sawv daws lub neej sawv daws tuav khov khov, sawv daws tuav khov khov, txhob ua neeg ua dog ua dig rau teb chaws ntxub teb chaws tsis nyiam. Teb chaws hais nej ces lawv yuav tias nej ces no yog cov twg? Ob, yog Zam Lauj thiab Ntxoov Kos lawv cov me nyuam na, peb tau npe phem na. Nej muab peb, nej mus ua qhov phem, nej muab peb hle ris hle tsho liab qab, nej cia peb mus nkag thoob zos na, txaj muag npaum no. Sawv daws ua qhov zoo os. Nyias tus txiv mas yog qhov tshaj, nyias tus poj niam. Peb los peb hais no rau nej, nej sawv daws ua qhov zoo na. Peb cov, kuv hais no rau nej, kuv cov ntxhais tuaj tsis tag na, kuv cov nyab tawm kuv tias tuaj tsis tag, tuaj ib txhia tab sis mas kuv cov nyob nrad, sawv daws kuj coob thiab. Kuv lus ces kuv hais no kuv zoo siab kawg nkaus. Zoo xyoo no zoo nej zoo xyoo kuv pom nej cov me tub xeeb leej xeeb ntxwv, nej txhua tus zoo nkauj zoo nraug, muaj lub laj lim tswv yim. Zoo siab tshaj plaws cov uas mus, txawm yog tub, txawm yog tub los xij peem, yog nyab los xij peem, txawm yog me tub xeeb leej me ntxhais xeeb ntxwv los xij peem, muaj ib txhia tseem mus kawm ntawv siab siab no mas xav kom nyob lub paj hlub no mas yeej nyob tas li. Qhov no ua kev zoo siab rau nej. Kuv lus ces muaj li no xwb, seb lwm hnub tshuav dab tsi los peb mam li hais dua, tsis tshuav los Peb cov laus peb xaj tej lus rau nej, nej kawm thiab. Peb tsis muaj pes tsawg xyoo nrog nej nyob na. Peb laus neeg 70 80 xyoo ces neeg laus lawm, tsis paub tias yuav nyob zoo li cas. Nim no peb tham rau nej ces peb tham cev tu siab xwb, rau qhov tias peb laus lawm. Kuv lus ces kuv tham no zoo siab nej sawv daws cov me nyuam sawv daws txhua leej txhua tus yuav tsiv txoj kev noj qab nyob zoo, muaj txoj sia loj muaj txoj sia ntev. Tu nej tej twb zoo tu nej tej twb tej me kis coj los mus twj xeem nej lub neej mus lawm tej. Nej mloog peb cov laus cov lus thiab, lo tug kawm tau los ho kawm mus, lo tug kawm tsis tau los cia li, nej xav yuav kev zoo dab tsi, mloog peb cov laus. Peb qhia tau raws li peb txoj kev, peb Hmoob txoj kev cai rau nej. Tej tus nej xav tias nej kawm tau los ho kawm coj mus ua Hmoob ua tshuaj. Peb tej laus no mas, peb tej laus no peb hais lus mas hais no rau nej cov, peb cov laus no cov lus mas nej tsis yog hais no nej kawm tam sim no, nej nco ntsoov, 5 xyoo mus rau 10 xyoo mas nej mam li yuj peb cov, nej mam li muab peb cov, nej mam li siv peb cov laus cov lus lawm. Nej tsis sawv daws zoo siab uas nej sawv daws tuaj rau, zoo siab tshaj plaws ces koj yam tsis pom tau. Kuv lus no xwb saib nws ntawm los yog ob qho muaj lus dab tsi los ho hais. Ua tsaug nawb. Hello, kuv yog niam hlob Ntxoov Kos na. Zoo siab ntsib nej os. Zoo siab ntsib nej txhua leej txhua tus na mog. Zoo siab hais tias hnub no peb los laus lawm los nej tseem muaj qhov ntawm no ces peb sib pom na. Es nej tuaj xyuas peb thiab peb los laus peb tsis muaj pes tsawg xyoo nrog nej nyob na, ok. Es kuv qhia no nej hais tias kuv muaj cuaj tug me nyuam na. Yim leej ntxhais ho ib tug tub xwb na, ok. Tus no yog kuv tus Lisa na, ok. Es tab sis mas kuv muaj yim leej ntxhais tab sis kuv muaj peb tug tseem nyob California. Muaj me me muaj plaub tug tub ib tug ntxhais, ho Kala muaj ob tug tub tsib tug ntxhais, ho Mada muaj ib tug tub ib tug ntxhais na. Lawv tuaj tsis tas, lawv tseem nyob, yog lawv kuv tas peb coob tshaj no na. Es kuv qhia no rau nej os, twb hais no ntau lawm ces kuv qhia no rau nej, zoo siab nej tuaj peb sib ntsib es kuv hais no rau nej cov nyab cov tub, cov ntxhais cov vauv tib si, txhua leej txhua tus na, tsis hais nej cov tsis hais kuv cov na, hais tag nrho rau nej hais tias peb ua neeg nyob, nej kawm txawj kawm ntse, nej muaj nyiaj muaj txiaj, lo lus zoo ces hais rau sab nraud, lo lus zoo ces hais rau yus cov neeg na mog, hais rau yus family na. Qhov ntawd yog qhov kev sib hlub na. Yog hais tias nej yuav mus pab nyiaj pab txiaj rau luag lwm tus los yus muaj nyiaj muaj txiaj ces yus yuav tsum pab li uas yus lub meej mom no, ok. Es teb chaws thiaj li fwm yus, teb chaws thiaj li nav thwm yus na. Es kuv hais tag nrho rau nej sawv daws, kuv cov tub cov ntxhais, kuv cov ntxhais cov vauv mus rau hlob zam cov, hais tag nrho peb cov kwv tij no tib si na, kuv hais lo lus rau nej os. Es lam kawm niam hlob cov lus no mus ua neej na mog. Es zoo siab hais tias hnub no peb tuaj sib ntsib li no yog ib qho muaj nuj nqis tshaj plaws, yeej tsis muaj ib qho yuav pauv tau hlo li na. Es tab sis tu siab me ntsis tias koj niam, niam hlob zam tsis tuaj, es peb niam hlob zam los tsis tuaj, ho ntxawm Txhiaj Kub los tsis tuaj, es peb tsawg tsawg xav kom lawv tuaj tab sis mas nyias muaj muaj nyias hauj lwm ces ok, lawv tsis tuaj los nej twb tuaj lawm ces zoo siab. Kuv hais li no rau nej xwb, peb coob coob ces ib leeg yuav hais peb los na mog. Hello. I promised my speech will be shorter than my dad's. First of all, I would like to welcome everybody to Georgia, near and far, brother, sister, aunts, uncles, nephew, niece, sister-in-law, everybody. I'm grateful that you guys take a long trip to get here to join us. And which makes me feel very old. So I'm the oldest, and I'm the only son. My wife cannot be here. She'll become later. These are my kids. So everybody knows him, right? This is Matt, and this is my tus nyab. There's the baby. And this is Warren and his girlfriend. They're from California. This is my daughter, my youngest daughter. This is Yuna. This is Rafe. And that's Wyatt. My two older sons are at work. They'll be here later too. Oh, last but not least, my daughter in California, she's not here. And her name's Aria. That's all for my family. Oh, yeah, okay. My sister and brother-in-law, Maiv Lis, Yeej Nplooj nkawd tuaj tsis tau, tab sis their two kids are here. There's four of them. There's three sons and one daughter. And right here is Elijah, and this is Hope, and Isaac and Nathan. Thank you so much. Hey guys, welcome to Georgia. I'm so glad to see everybody. My name is Dee. I'm the second. Lee and I are twins, so we're the second oldest. And this is my husband, Toby. We have four kids. We have Jasmine, Jade, Luke. This is my son right here, Luke. Angelina. And then Angelina, she'll be here later. She's at school orientation. And then I have two grandbabies, Olivia and Stella. So that's it. I think Luke wanted the mic first. Hi. Welcome to 2024 Hmoob Reunion. Very happy to see all of y'all. I'm gonna use Dab Tsis Doob's word, right? Reason why kuv tsis muaj pes los, I'm still a young bucks, even though I am two times over grandpa. Young bucks, right? Hi, welcome to Georgia. And my name's Ka. I'm the fourth. My husband Raymond, and then I have four kids. This is Seth, he's my baby. I have Augustina, Andrew, and Victoria, which they can't be here. But yeah, welcome. Okay, yeah, my name is Raymond, of course. We came from California, too. Both my parents passed away, so I say, hey, Ka, you know, this will be my last time working at the school. Hey, let's move to Georgia, so we came. All right, I'd like to make it short, but at the same time, I like to tell a little history of my dad and mom. They once told me a story when they were coming across from Laos to Thailand. He told me one story. He was on, like, he was in the cab, right? And the cab guy, you know, was driving around. Can you hear me? Can you hear me? Yeah. Closer? Oh, okay. So, oh, I'm sorry. I'm sorry. Anyways, Dad threatened the guy, right, with a knife. You better take us to safety, otherwise I'm gonna kill you. So he got scared, he took him, right? And then other stories too, like he saw some babies that he wanted to pick up and take with him, but he had his own kids. And he sacrifices that he had to do to come here. And now look at you guys. I'm pretty sure your families are the same thing. And I'm like proud to be the part of his family. So that's my story. All right, hello, hello. Well, my wife's supposed to introduce our family, but she's kinda, you know, mic shy, so I guess I'll do it for my family and everything. which you guys all know your sister's name is Mina. And I'm the yee yee around here and all stuff. Everybody knows me. You guys should know me 'cause I've been all three reunion. Mister VIP right here. Thank you very much. But I'll keep it short. Other than that, I got four kids. My oldest is Dylan. The second is Ellie. And the third one is Ailani. And my baby boy is Ian. And we'd like to thank all you guys for coming, you know, near and far, for this reunion. You know, I love the family vibe, you know, and we should do it more. But other than that, I think that's it for my family. That's it. Thank you guys.